Komið í sæl, það er förstudagsþátturinn sem helsar ykkur og við ætlum bara að vinda okkur beint að efninu og við ætlum að byrja í tónlistinni því að fyrsti gesturþáttarins að þessu sinni hefur komið víða við í tónlistinni genum tíðina og núna bór síðkastu að vera að spila með Sinfonia Nord Greta Salomis, Stefanslóti Vördu Hjartana, velkomin það, í þáttin. Það eru aldrei sverið mikið að gera, þú spilaði eitthvað 50 tíma á 50 um núna... Já. A Eitthva, eitthvað svolítist, núna bara, já, núna síðustu fimm daga. Já, ger ég aðri betur það, ég mæla ekki með því Nei, stætti? ég tómi því, bara... er eitthvað eftir að fylgjumni eða? Sko, það er eitthvað lítið eftir að pötunum alltaf já, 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 það er frekar þeir sem að þetta var áhyggjur á En, nei, nei þetta er bara, þú veist, þegar maður er í skemmtulegum verkefnum, það er svolítið gleimið maður tímanum þó að maður sé svona ansluun kannski e Ég man eftir fyrsta verkefninu sem ég tók með Sinfoni á Nórð, því að Sinfoni hljóst Norðurlands. Uh, það eru mörg, mörg, mörg ár síðan. Það ætla að segja ekki í kringum 2009, 2008, 2009. Um, og það, já það eru verið það langt síðan. Og svo tók ég við sem konsulmestari 2014. Já. Og ég hef búin að vera, sem sagt, hérna, já, ég hef búin að vera konsulmestari núna síðan 2014, 2015. Eglurlega síðan 2015, þá tók ég upp fyrsta verkanum mitt með hljómsnitinni mm -hmm. þá var það sem sem simfél fyrir Disney sjófið sem ég hef með úti og já, svo er ég búin að vinna með þeim síðan þá síðan þá á þessum miklu, miklu blóma og uppbyggingar tímum því, það er náttúrulega sprenging í einmitt til dæmis að takka upp kvökmindartónlis stofið fyrir sjónstætti og, og bara búið að vera svo ótrúlega gaman að sjá uppgangin í hljómsnitinni, ekki bara ekki bara í verkefnum, heldur líka bara í hlj sem professional hlumsitt, hún, hún hefur aldrei sándagja vel að mínum aðeins og núnum helgina. Nei, nei. Og það, það lítur að vera frábært að uppskera eftir alltaf þetta uppbyggingastarf. Algjörlega. Og, og þú náttúrulega ert í fjö, mjög fjölbreyttum verkefn og hefur verið svona alltaf að fara maður COVID, það náttúrulega setti stórt stryk í reyningin hjá því. Já, heldur betur. Ég hef búin að vera svona með annan fótinn úti núna síðustu svona fjögur ár. Það er búin að vera að spila mjög mikið úti og ég var með eitt og halvt ár bara læna upp í verkefnum Já. úti og hérna heima en svo náttúrulega bara þegar COVID skalla á bara gerist það hjá mér eins og hjá mjög mörgum öðrum að náttúrulega þessi verkefni duttu út. Mm -hmm það var svolítið skemmtilegt að það var fyrst í sko gæri sem að ég fekk e-mail frá hérna, umbúrskristónu minni sem var ekki ok, það búið að cancella þessu þangu til aðan að kemur ljóðsildi varða að herðu það kom hérna nýjsamningur 2022 þetta til ég að staðfesta og hérna og það er svona, finnst mér að vera merkjum og það er það er alltaf, lipna við það er alltaf upplið fórhaldi. já, já, já það er vorið handa við hotni í þessu eins og bara í alvöru ný eins og mikið og ég þól ekki COVID þá var þetta pínulegdi kerkofingvíld líka. Já, já. Það ja, búið að vera ansiljúft að geta verið á samastæðinu, maður verið ekki að pakka upp onni tösku hérna til svo dag og vera bara... Nei, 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 við erum við búið bara, á hótelherbergjum uh, og bara... Já, ég trúi því að það þýrleiti til var það kannski svona blessun í dula gerfi. Algjörlega. En, og, eru mörg, þetta er 2022, er það bara vanin hjá þeirra Sko úti er það þannig, þú sést allir þegar maður er að setja upp túra, þú veist þá þarf það að bóka vennju og líka þegar maður er búin að vera mikið að hella inn á skemmtifæraskipum og það er allt, það er allt planað mjög, mjög vel fram í tíman. Það er mjög sjaldan sem það er, er stittra en veist, þrýr til sex mánir og yfirleitt er það ár fram í tíman. Já, já, einmi. Hvernig er að koma fram á skemmtifæraskipi? Það... það er bara það er mjög misið, það er alveg að fer algjörlega eftir félaginu og eftir skipinu já. en yfirleitt er þetta bara, þetta eru yfirleitt salir sem eru kannski svona, já, upp í Alborgastærð stundum aðeins minni og þá er þetta bara, kemur maður bara inn heldur sjóið sitt og svo flýgum maður í byrtu, þannig að maður staldrar svo sem ekki lengi við Nei, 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 nei Þannig að, en það er alveg ótrúlega skemmtilegt og einhvern veginn svona allt öðru í þessi markaður og allt öðru í þessi heimur og eins mikið og ég elska að spila úti og það er alveg náttúrulega bara algjör fórhættin til að fá að spila í stórum sölum og fyrir mikið af fólki og, og mikið ekki um tónlistamönnum tónlista þá samt bara það er ekkert eins og að spila heima Nei, nei, nei Það er, er, er ekki eins og að spila á Íslandi Nei, er það ekki bara um að maður þekkir sitt fólk jú, best jú. og það er svona bara eins og svona að vera með fjölskyldun Það er ennumflagsvöldið í sölis og ég er l Ég bara saknaði sem þetta spila, ég saknaði þess að spila minnigekkin, ég saknaði þess að spila það sem að, það er meiri nám, það sem er meira svona, það sem er persónulega. Já, já, já. Þannig að það sem að það þarf ekki að koma á svið og kynna sér upp á nýtt og einhvern veginn hafa klukkutíma og þrjóttíma myndur til að, þú veist, já, til að sanna sér og kynna sér alveg upp á nýtt, heldur bara, maður þekki fólki sitt í hana heima og það er eitthvað, Já, mér fykir alltaf á svona ekstra vendum það. Já, ég er bara að skilja það fullkomlega. <laughs> og að væntalega líka það bara að, að syngja og svona það sem maður minna hafð tækifæri til og, og maður finnur að fólk þráir á þessalega sterk já. núna að komast aftur á tónleika All, já, já. og að fá að upplifa. Já, og ég held sko ekki, og, og tónlistafólki ekki síður einmitt þetta að fá, a, að fá að spila fyrir að við erum náttúrulega núna búin að vera Þú veist að spila á netinu og spila í þessum svona virtual gigum alveg endalaust já. í COVID og maður saknaði svo mikið að, veist, að fá þetta feedback úr salunum að nærast á orkunni frá áhörindum og einhvern veginn óöfugt auðvitað. Já, já, já. Þannig að það er, það er, það er ekki ofmyndið að spila fyrir alveg fólk. Nei, nei, alls ekki og það er myndið þess að þú segir þetta gengur í báðar áttir þannig að það er... Það eru allir að fá eitthvað út úr því. Heldur betur. Þannig að hérna ymmið, það er náttúrulega galdurinn við það og eins og þú segir að það kemur aldrei í staðin þó að það hefur auðvitað verið frábært öll þessi fjargik og hvað við viljum kalla að hafa komið að einhverju leiti í staðin svona rétt á meðan. Já. Um, er, heldur að verða algjör sprenging núna? Eru er, er tilslaganir nýgengnar í garð svona aðins og Ö, munar náttúrulega rosalega mikið í, á flestum tónleikastöðum um þessi kominir í meter en ekki tveggja metrar regnum Já, ég held að við verðum bara eins og kálvar á orði, sko <laughs> Ég allavega, ég núna var uh, á Hotel Kea núna þessa, þessa helgina mm -hmm. og það var svo magna að sjá, sko að það var svo mikið fólk í bænum og þetta er eiginlega fyrst að helgin fyrst með svona í langan tíma þess að fólk er að leifa sér að fara einhvert, er að leifa sér að hitta annað fól Og það var bara einin, mér fannst allavega að ég uppliði svona, þú veist, eins og fólk væri svona pínu feimið við það bara, þú veist, að, að vera inn í liftu með öðrum og hérna, og það rekast á einhvern út af ganginum og, en það er eitthvað svo, eitthvað svo fallegt við það hvað ég, hvað mér finnst fólk vera tilbúið að bæði sjá aðra vera í þessu, þessu svona mannlegu snertingu og þessu mannlegu nánt sem að við bara, við erum, erum bara félagsverður. Að sjálfsögðu. <laughs> Og hvernig lítuð verkefnarstaðan út, út árið þetta ár? Já, sko það er núna, núna fyrst er svona eins og fólk sé að þóra að bóka dagssendingar. Þú veist, þið búið að vera svo mikið svona, ertu laus þessa dagssendingu, ég er bara að pæla með tónleika, er ekkit vístaðir verði, ég heyri þér setna, svo bara, þú veist, náttúrulega fjölda takmarkanir og hérna, og svo frammeist, þannig að núna fyrst er, eru svona konkrétt dagsinningar að líta dagsinsljó sem að maður treystir á og maður þorir að binda sér í og svona. Já, já. Þannig að, já, verkefna staðinn, hún er allavega, hún er að bókast þjætt em, <laughs> loksins svo... að því að þetta er búið að vera alltaf bara ótrúlega skrítið tímabill. Eimið, þannig að það er bjart framhundan. Ég held að það sé bjart framhundan hjá öllum og ég held að það sé alveg óhægt að, fyrir alla bara, já, að vona það besta og, að vona þessi blessa flensa stökkpristinski í eitthva, eitthvað svona zombi apokalip sem að bólum <laughs> við vinnir ekki á ég, na, ég held að það sé alveg óhægt að vera bjart síl. Já ég held að það sé alveg hórri það er mjög bjart framönda bara þakka þið kærlega fyrir að koma í þáttin og segja okkur frá þessu við hlökkum til að fylgjast með þér áfram. Takk mjög mér ánæg. Og hérna eftir auglisingar þá ætlum við að fara upp í samkó